¿Qué vamos a hacer, loco? ¿Qué vamos a hacer? Acá con los pibitos pila. A ver. Vamos a hacer una maldad asado, guacho. Esa. Está infraganti. Pero viste que uno nunca se espera que te pase esto. Y otra, ¿quién era la otra? Hay otra más. Bueno, Ari. ¡Ay, Sauer! ¡Ay, Sauer! ¡Ay, Sauer! ¡Ah! La cara de lati.com.ar barra tierra dormida. Cara de Gigi, la cara de Gigi.com. ¡Esa! Vive la mano arriba. Che, igual no se ve un choto. Como el flash. ¿Qué hacen ahora? ¿Qué como si los filetes? ¿Qué, Sauer? ¿Qué pasa, Sauer? Todo bien, loco, estaba re durmiendo, ¿no? No, no estaba durmiendo. ¿Qué no? Ocho, estaba re durmiendo. Palo Poli, ¿qué dice Palo Poli? Palo. ¿Todo piola? Estamos yendo a brecha, che, te cortaste acá, boludo. Acá te cortaste, boludo. En la cara, boludo, en serio. ¿Qué? Te cortaste la cara, boludo. Mirá como palmó, guacho. Pongo algo en la boca. Pon el pito. No, boludo, ¿quién me garció? No, cerró la boca, a ver. Alumbralo. ¿Qué le pongo? Tiene un lápiz. Qué asco. Acerca un poquito más, Una foto, sí, la recachada.